Loke mi por bisa mi ta super contento cu e reaccion di tur hende pa cu e opening, hopi hende, tremendo ambiente mi ta wak, tur hende ta excited, mi excited cu nos. Dus loke nos ke trece dilanti eigenlijk cu ya nos a habri caba e departamento aki cu Pascu eigenlijk ta hopi short, si bo wak eigenlijk temporada dus probecha for di awo pa enjoy e temporada, enjoy cu famia, decora bo cas pa haci bo sinti e ambiente di Pascu. E biaha aki a bin colornan full diferente cu mi mes no a expect cu bo ta haci ya decoracion pa Pascu, pero mi por bisa cu nan ta hopi bunito, hopi elegante, hopi moderno, dus pa nos sa cu tur cos mundo ta birando mas moderno, dus e colornan aki ta fit netjes cu loke ta tur caminda y loke ta cu e casnan y e decoracionnan moderno. Adorno pafó sí nos tin, djis ku e paletnan no a wòrdu habrí, pero nan ta den transcurso di siman nos ta habrí esakinan, nos no a make it, nan a liga djabièrnè atardi, dus nos no a make it nèt ni, dus den siman nos ta show esakinan. Tur tres tienda ta haya loke ta dekorashon di Pasku, tur tres tienda ta haya meskos, solamente loke mi por bisa ta ku tur tres tienda ta trese diferente, present'é diferente. Pasobra nan por tabata wak manera bo wak un kashbon pretu ku oro, por ta nan lo hasi kashbon pretu ku kòrò, òf bo wak un kashbon ros ku ros ku biña, ki nan por ta nan ta hasi ros ku pretu, dus nan ta trese diferente. Mi ta invitá tur hende ku dus no tin solamente e departamento di Pasco, pero ku nos tin supermarket, nos tin hardware, dus nos tin tur kos loke bo mester pa bo kas, tantu pa kushina, pa sala, meubels, kama, klechi di kama, nos tin. Everything. Subi nos Facebook page of nos nos rednan social loke ta Facebook, Instagram, dus bo ta volg nos y riba nos ta post tur loke ta special ku nos tin di tur siman.